Wel, yn dilyn llwyddiant Geraint Thomas, ydyn ni wedi penderfynu chwarae gêm. Dyma Galeri'r Gers. Maen nhw gyd yn Geraint, nag ydyn nhw? Na chdi? Iawn. Reit, elli di ddeud pa Geraint dyn nhw? Na, maen nhw gyd yn dechrau gyda G. Mwy, beth yw'n nhw? Nesa. Geraint Lloyd? Na, ie. O, mae rhaid maen nhw fyna. Nesa? Allwch chi ddyfalu pwy di'r pobl yma? Pwy ydych chi'n nabod? Neb. Pedwareddyn, sa'n siŵr edrych fel actor neu rhywun meddwl bod e'n bwysig. Sa'n siŵr. Geraint Todd. Geraint Todd, ia, da iawn. Nesa? O, Geraint yr archdderwydd. Geraint Lloyd Owan. Da iawn chi. Dim syniad Canu. chwaith. Jarman. O, wel, ni. Da i chdi. Wel, ni'n abod y llais. Mae gyd yn... Fe gan Hardy ac un olaf. Geraint Hardy, a da i chdi. Un arall. Geraint... Morgan. Ie! Da iawn. Ydw, dwi'n gwybod pwy di o. Geraint... Halleluja. Thomas. Nesa? Ie, Barddoni. Barddoni. Na, A canu. Dad, married, Geraint Lovegreen. Ie, da i chdi. Breakfast y radio, dwi'n meddwl. Ond yn ffodus, dwi'n hoffi gwrando a Caryl Parry Jones. Geraint Lloyd. O Pontryd Fendigaid. Sbwch chi'n 1, 2, Ie, 3, ie. Geisio hwnna just. 4, 5. Ie, 5 a hanner. Geisio. Da iawn. Nice one. Gwbl yn Geraint. Rhywun sy'n edrych fel John Humphreys wedyn. Dim cweit. Fi oedd y person yn nghywir i wneud y gêm ma, sori. O, ife na'r amser, sori.